these essence will make the matters that are to arise as the new matters. Then the new matters that are going to arise are nourished by these essence of food, so they become healthy and clean matters. So likewise, to have this powers, then to have this power in our body, whenever the old matters passes off, they are replaced by the new matters. For these new matters to be sharp and healthy and clean, then we need to put in these essence of food, then, and with the food supplement as well, then we will have the powerful and fresh and healthy matters in us. So likewise, to have the essence or the mental powers in ourselves, just like vitamins A, there are stress as vitamins A and B, etc. you have to get as a food supplement from the medicine. Just like that, we need to have the essence, to obtain the essence from our mental powers. That is called as Dhammoja. Dhammoja is the essence or the nutriments we will accumulate through Dhamma practice. So prior to our meditational practice, we need to have strong faith and strong desire, and these powers from our mind should be fresh and strong. And also in the line of our practice, to the meditational object, as we note, we should note it concurrently. We should note it with forcefully and plunging mind, and we have to note it in that manner with full force onto the object, concurrent and precise. If we can note it from moment to moment, then that is the moment we are having the strong power of momentary concentration. So these mental powers, if we can suffuse in our mind, these are the real essence of mental powers we are suffusing or instilling in our mind. So once our mental powers are strengthened, you will be even surprised to yourself to find out how your mind is so fresh and energetic and dynamic to pursue in this practice. So this is somewhat like once you fill in with the essence of food to your body, then the matters in your body are strong, healthy and fresh. Likewise, in our mind too, if the essence from our mental powers are suffusing in us, because these mental powers are so fresh and we are getting the essence, so we are accumulating these mental powers as fresh and energetic. So to accumulate this level, we need to be very attentive to pursue in this Dhamma practice. So it is very similar to add in or fill in with multivites for the benefit of our matter. It is very essential for us to fill in our mind with mental powers. So these mental powers are, as a united form, they also give you some other kind of strength. As well as an individual or as one, they also act in a different way with their powers. So to have this kind of mental powers as individual or as in united form, then without fail, to each and every second we have to note and note as we have been guided. If we are able to note it in that way, our mind is not impure. Impure means it is pure. If that moment of purity is obtained in us, then there will be a sustained level of purification of mind. Only with that purification of mind, then we can enter or we will face with Santi Sukha. With the impure mind, we cannot enter to Santi Sukha. So that's why, by understanding that fact, to each and every occurrence, we have to note precisely, guarded with sati, and note it in sustained and precise manner, and note it concurrently, and note it carefully and with due respect. So in that way, if we are able to note it time after time, then all the while our mind will be pure. If our mind is pure, to sustain this purity of mind, we have to be very careful while we are noting or observing on the object.
So if we are very careful in our noting, we will have the purification of mind. So only with that purification of sustained mind, then we are able to grasp and note on all the objects properly. So this is the important fact we have to bear in our mind. ခန္ဓာကိုယ်မှာကျမ်းမာရေးချုပ်တယ်လို့တစုံတရာယောဂရသွားလို့ရှိရင်ဆရာဝန်နဲ့သွားပြီးတော့ဆွေးနွေးတဲ့အခါဆရာဝန်ကယောဂဖြစ်ခြင်းအကြောင်းကိုသိလိုက်လို့ရှိရင်ခန္ဓာကိုယ်ထဲမှာပါတတ်တည်လိုအပ်နေတယ်ဆိုတာပေါ့သူတို့သိကြပါတယ်သက်ဆောင်တပါတတ်တည်လိုတယ်ဆိုတာပေါ့လိုတဲ့တတ်တည်ဖြည့်စွမ်းပြတာခန္ဓာကိုယ်ကလိုအပ်တဲ့ဓာတ်တွေဖြည့်စွမ်းပေးလို့လူနာကကြောင်ဆွကြတဲ့အတိုင်းပေါ့လေအဲ့ဒီဓာတ်ပါတဲ့ဆေးကိုပုံမှန်မြှဝဲလို့ရှိရင်ကိုယ်ထဲမှာလိုအပ်တဲ့ဓာတ်တွေပြည့်သွားရင်ကျန်းမာရေးရလာတာပဲထူးထူးခြားခြားကြီးကျန်းမာရေးရလာတာပါပဲဒါလိုပါပဲစိတ်ပိုင်းဆရာမှလည်းပဲသူတက်ဆောင်တန်တဲ့တူတဲ့ဓာတ်တွေဟာပေါ့လေချို့တဲ့လို့ရှိရင်စိတ်ချမ်းသာဖို့အပြည့်မရပါဘူးမတတတနဲနေလို့ရှိရင်တတတဖြည့်ပြရသန္တတနဲလို့ရှိရင်သန္တတဖြည့်ပြရဝိရိယတနဲလို့ရှိရင်ဝိရိယတပုံမှန်ပေါ်တိုင်းအာရုံမလွတ်တတ်မှတ်နိုင်ရေးအတွက်ပုံမှန်ဝိရိယခက်ခဲတွေ့လာလို့ရှိရင်ဝိရိယတိုးပြီးတော့ဖြည့်ရတဲ့ဝိရိယယောဂလေးကနည်းနည်းလေးကြွလာလို့ရှိရင်ဆေးနည်းနည်းလေးကဲပြီးတော့စားရတာပါပေတမြရတဲ့ဆေးကိုဟောဒီသူပြရပါတယ်ကွာနည်းနည်းကဲပြီးတော့ပြရတယ်ဝိရိယလည်းပဲအရှင်ကျင့်ပြီးတော့အထောက်ရတယ်ဒီလိုလုပ်ရတယ်အဲ့ဒါလိုလိုအပ်တဲ့ဓာတ်တွေဖြည့်ပေးလိုက်လို့ရှိရင်စိတ်အစဉ်မှာသက်သောဓာတ်နဲ့တူတဲ့ဗီတာမင်ဓာတ်တွေရတဲ့အခါကျတော့စိတ်တွေလည်းကြီးလို့စိတ်တွေလည်းလန်းလန်းဆန်းဆန်းဖြစ်လို့စိတ်တွေလည်းအားရှိလို့တက်မြဲမြဲလည်းဘောဒီစမိုင်းတတိတွေကလည်းအောက်ဝကောင်းတော့ဖြစ်လာတတ်ပါတယ်ကွာပြီးတော့စိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာကအားရည်ပြီးတော့တကယ်ချမ်းသာရလို့တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာဖြစ်ရမယ်သက်ဆောင်တတ်နဲ့တူတဲ့စွမ်းအားတွေအပြည့်ပါအောင်လို့ခူးဆိုင်ဖို့လိုအပ်တယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုတော့အဲဒါလိုတဲ့အချက်ကိုတော့ကောင်းကြီးရှင်းလာလည်းပြီးတော့ပေါ့လေလူတွေတက်ပြီးသိဆောင်ပြကြပါတတ္တအပြည့်ရှိကြပါတကယ်ဆန္ဒလည်းပြင်းပြပြထားကြပါပြီးတော့ပုံမှန်ဝရိယနဲ့ခက်ခဲကြုံလို့ရှိရင်တွန်းမြှင့်ပေးလိုက်တဲ့ဝရိယမျိုးလည်းပဲရှိကြပါအဲ့ဒါတွေရှိလာပြီဆိုလို့ရှိရင်တတိသမารီပညာဆိုတာနောက်ပိုင်းကအလုံးလုံးဖြစ်လာတတ်ပါတယ်အားဒီပြည့်လာတတ်ပါတယ်ဒီမှာဒီလိုကြိုးစားကြပါလို့ခွန်ကြီးကတော့လေးနဲ့တိုက်တွန်းပါတယ် As for a person whose health is going down or ill, then he has to consult the doctor. So the doctor will investigate his illness and he knows how to correct his illness. So to correct his illness, he will give the appropriate essence or the vitamins or whatever is needed, the doctor will prescribe him. So as a patient, he has to listen to the advice of the doctor, and if he is taking the medicine properly, then he will regain his health. So similarly, in our mind too, for our mind nourishment, as just like the essence of food, for the mind we need the essence of mental powers. These essence are like sattva, that is the faith or confidence in Dhamma. If we know ourselves this faith is poor, then we need to raise it by understanding properly. And also with sanda, that is the desire to do, if we know our desire to do is poor, we need to raise it. And if our effort or viriya is little, then we need to raise it. Concerning with viriya or effort, Sayadaw explained that first of all we need to have initial effort or application of effort at first.
But whenever we do have any difficulty in the line of our Dhamma practice, we need to step up or boost up our viriya or effort in ourselves, just like you have to take the multivitamin for your physical health. So that's why for this viriya to develop in us, we must have first initial viriya or effort. Later on, we needed to step up or boost up whenever we face with difficulties. So if we are able to endow ourselves with all these mental qualities or powers, then our mind will become very clear in the practice. But because of the clarity is there, then your mind is already nourished. Once your mind is nourished, then your mental power is also energetic or dynamic. So in that way, you can pursue the line of Dhamma practice to attain the real bliss from this Dhamma practice. So just like one needs an essence for the physical fitness, we also need the essence of Dhamma or the mental powers in ourselves to pursue in this meditational practice. That is, Sayadaw reminds that we should have a strong faith or confidence or trust in the Dhamma. As well, we must have a very strong desire, even though when there are difficulties too, we must have this kind of strong desire too. And as for the effort too, not only the normal effort we should have, we must have an accelerated or boosted up effort is needed when the time do come with difficulty. So in that way, if we can practice on, accordingly there will be other mental powers too will be upbring in your mind. So in that way, at one time, you will have accomplishment and full strong mental powers in you. So that's why Sayadaw is encouraging that by letting us know all these facts, Sayadaw wants us to try very hard. ဘုရားတို့ရရှိထားတဲ့ဘဝဟာရန်သူတွေဝိုင်းနေတဲ့ရန်သူတွေအဝိုင်းခံရတဲ့ဘဝပါဒီလိုကြောက်เสียကောင်းတဲ့ဘဝပါဝိကျင်ရန်သူရှိနေလို့ရှိရင်အဲ့ဒီနယ်ပယ်ထဲမှာနေရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာဘယ်လုံးလုံးချုံချုံရှိတော့မလဲအများသားမဲ့စိတ်ဆင်းရဲနေတာပေါ့ပြီးတော့အတန်ကြီးကိုပဲတတိထားနိုင်ပါမှတင့်တော်သူတို့လည်းပဲအဆောက်အအုံတွေကိုလည်းပဲလုံလောက်အောင်ပေါ့လိဖြန့်ထားပါမှလုံချုံမှုရနိုင်ပါတယ်သို့မဟုတ်လို့ရှိရင်တော့ကိုယ်ကြီးရန်သူရဲ့အနှိမ့်ဆက်ခံရမှာဒါသိကြပါတယ်ဘာမှမထိန်ချုပ်ခဲနဲ့ကိုယ်ကိုလည်းပဲမှားရောက်မထိန်ချုပ်ခဲနဲ့နှုတ်ကိုလည်းမှားရောက်မထိန်ချုပ်ခဲနဲ့လို့လက်လက်ကြီးနေကြည့်သမှာဘယ်လိုဖြစ်မလဲဆိုတာစိတ်ကိုလည်းပဲတင့်တော်တဲ့နည်းနဲ့မထိန်ချုပ်ခဲနဲ့နေကြည့်သမှာလားဘာတွေဖြစ်နိုင်လဲဆိုတာပေါ့ဘာမှအကာအကွယ်မရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်ယတိရဲ့နှိမ့်ချက်အရေးတကြီးခံရမှာပဲလာတော့ဖြေကြတယ်တော့ဒေါသကိုမထိန်မဲနဲ့ဒီတိုင်းလှုပ်ထားကြည့်သမှာလားရှင်းတဲ့မှုတက်ဖြတ်မှုကိုကျင့်တော့လောဘမထိန်ချုပ်ဖဲနဲ့လှုပ်ထားကြည့်သမှာလားလူဝပစ္စည်းအပိုင်ရှိတာတွေမိစ္ဆာသရကာမမှုကျွလို့လာတယ်ကိုရုံငယ်ပြီးတော့လိန်တာတွေညာတာတွေစပြီးပေါ့ဖြစ်ချင်တယ်ဖြစ်လာပါကိုယ်လည်းပဲမနိုင်နှုတ်လည်းပဲမနိုင်ဆိုတာဖြစ်တော့မှာပဲစိတ်ကိုအခုလိုသတိပဋ္ဌာန်နည်းနဲ့မထိတ်ထုတ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ထားကြည့်သမှာလားစိတ်လိုကြလို့ထားကြည့်သမှာလားချစ်စရာနဲ့တွေ့ရင်ချစ်ဖို့လောဘမုန်းစရာနဲ့တွေ့ရင်မုန်းဖို့လောဘတမျိုးမျိုးနဲ့တနှုံနှုံနဲ့ပြီးနိုင်တော့တခါတခါလောဘဒေါသတွေအချိန်တက်လာတယ်ဒါတော့မန်ထောင်စရာဂုဏ်စရာနဲ့တွေ့ပြီးစီမာနမနာလို့စရာဝန်တို့စရာတွေနဲ့ဂျုံပြီးလို့ရှိရင်မနာလို့ဝန်တို့ဟုစသည်ပေါ့ရသူတွေပတ်ပတ်လဲဝိုင်းနေတဲ့ကြားထဲမှာဘုန်းကြီးတို့တူဘဝဖြစ်လာရဘုရားကနီးပေးထားလို့ဆိုတာနည်းနည်းတန်ရကြ
ဘယ်ဟာနီးမပေးဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့နီးမတည်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့လူတွေကတိရစ္ဆာန်နဲ့ဘာမှထူမှာမဟုတ်ဘူးဒါတော့ရန်သူကြားထဲမှာနေရတဲ့အခါမှာအများရန်တတိရှိရတယ်လို့ကိလေသာရန်သူကြားထဲမှာနေရတဲ့အခါမှာလည်းပဲတတိအများတတိရှိဖို့တို့ရတယ်အဲ့ဒီတတိဖြစ်ဖို့ဆိုတာလည်းပဲအများရန်ကြောင့်ရစိုက်နိုင်တယ်ပေါ်တိုင်းအာယုံလွတ်တတ်မှတ်နိုင်ရေးအတွက်စွမ်းအားတွေထုတ်နိုင်ပါရဲရဲရင်းရင်းနဲ့စွမ်းအားတွေထုတ်နိုင်ပါမှာစိတ်ဓာတ်ကြတယ်လို့ဖြစ်လို့ရှိရင်လည်းပဲအချိန်တိုးမြင့်ပြီးတော့ပြေးနိုင်ပါမှာအဲဒီထဲမှာစိတ်နဲ့တက်အောင်လည်းပဲချိန်ရွယ်ကလေးတွေတည်ရှိနေပါမှာအဲဒါလို့ဆိုလို့ရှိရင်တတိဟာဖြစ်တော့တာပါပဲစိုက်ကလေးအာယုံမှာကက်ကလေးကြတော့တာပါပဲဘယ်မှစိတ်လည်းပြေးမှာမဟုတ်တော့ဘူးလေ့ကျင့်မှများလို့ရှိရင်ကြတော့တက်လာတာပဲအဲ့တော့ချိန်သားကိတ်ဆရာဆက်ပြီးတော့စွန့်ရဲဆိုတာရှုတဲ့အခါမျိုးမှာလုံးလုံးခြုံယုံပြတ်နာမရှုမိလို့ရှိရင်မရှုမိရအာယုံမှာရန်သူကဝင်ပြီးတော့နှောက်ချက်တော့တာပဲအဲ့တော့မနှောက်ချက်ရအောင်ရန်သူတော်ထဲမှာနေတဲ့အခါမှာလုံလောက်တဲ့တက်ဖြန့်ချထားတယ်လို့သွမ်းအားကြီးဖြန့်ပေးတယ်လို့ပေါ့လေဖြန့်ပေးတယ်လို့လုပ်ရပါတယ်ချိန်သားကိတ်စိတ်အားဆိုင်ရှိရပါတယ်တော့အားရတော့အောင်းထဲမှာစိတ်နဲ့တက်အောင်လို့ကတ်အောင်လို့မှတ်လို့ဆိုမယ်လို့ဒီစိတ်တစ်ပိုင်းမိယုံနဲ့မဖြစ်ဘူးသတ်မှတ်ထားတဲ့အာယုံပေါ်မှာပေါ့လေစပ်ကျွတ်တဲ့စိတ်ဟာအဲဖြန့်ကျက်ထားတယ်လို့ပေါ့လေဖြန့်မိုးထားတယ်လို့ပေါ့လေကာထားတယ်လို့ပေါ့လေခင်းထားတယ်လို့ကျင့်ထားတယ်အဲလုံးလုံးခြုံခြုံလေးဖြစ်ဖို့ရတဲ့သိအရေးကြီးတယ်အဲမလုံးခြုံဘူးဆိုလို့ရှိရင်ရလူကအခွင့်သာတော့ဟောပါတော့အဲဒီလိုအနေမျိုးဒီမှာတစ်မျိုးဖွင့်ထားပါတယ်ပဋ္ဌိတ်တော်ပေါ်တတိတဲ့ပဋ္ဌိတ်တော်ကရှုခင်းအာယုံမှာဖြတ်ကျက်တယ်လို့ပြုရပေါ်တတိတတိဟာအရတဲ့ဖြစ်နေရတယ်တတိဖြစ်ဖို့ရဆွမ်းအားတွေအကူကြီးတွေယူပြီးတော့ပေါ့ဖြတ်မှုဖြတ်ကျက်ထားတယ်လို့ဖြတ်ချထားရတယ်လို့မှလားပြက်မြတ်နှံ့နှံ့ပေါ့လေရမယ်ဒီစိတ်တစ်ပိုင်းမိယုံနေမဟုတ်ဘူးပေါ့လေနော်Sarah explained that the life as we are here getting this life is we are like a person who is surrounded by enemies. So whenever a condition or the beings are surrounded by enemies, then there is no security at all and we are always in despair. So to guard ourselves from all the surrounded enemies, we needed to have a strong full force of sati or mindfulness is essential. It must be present. And also in a numerous way, we need to have guardianship in our mind. So if we cannot prevent ourselves from the attack of enemies, then we will always succumb to the torturing from the enemies, and we will succumb to them. So Sarah says that just imagine if you cannot tame your verbal and deeds action, then what can happen? You have absence of mind. You cannot control your deeds and speech, as well you cannot control your mind. So what can happen? So for one, if there is no protection or prevention, that being who is surrounded by the enemies, he will be tortured or succumb to the torturing of the enemies. So likewise in our mind too, if our mind is not prevented or protected, whenever the anger or aversion develop in us, without control, without absence of mindfulness, we will reach to the point of killing. Or if we are influenced by any kind of lobha or greed, then we will commit any kind of stealing, taking other people's property, or any kind of sexual misbehavior.
So if we cannot control our deeds and speech, then in accordance with the defiled nature, for example, when we have to love or any attractable or any lovable object, we instantly develop greed. And whenever we meet with any hateful object, we surely develop anger or aversion. So these flow of the greed and anger or aversion are empowering in our mind endlessly. So these are accelerating in the power, and we will succumb to it. Not only greed and aversion, but also other enemies like conceit. For example, if you are praised for your good works or so, instantly you develop mana, conceit. Or because of certain things you hate to the others, you develop envy or jealousy, etc. There are numerous enemies surrounding to us. So as we succumb to the enemies without prevention, then we are sure to we will be killed by these enemies. So Sayadaw says that because we are still lucky to learn the teaching of the Lord Buddha, how to prevent ourselves or how to protect ourselves from the enemies of these defilements. So as for one whose defilements, these are the enemies within us, then if there is lackage of sati or mindfulness, then we will be attacked by these defilements. So to prevent or protect ourselves from these defilements, we have to note to all the present occurrences with sustained mind, and continuity of noting should be there. Sometimes while we are noting so, we may face with some kind of depression in ourselves. If there is depression in our mind, we need to encourage ourselves and uplift our mind. So to uplift our mind means we need to encourage in certain ways to note properly on these meditational object or awareness. So there must be concurrency to the meditational object with the immediate, without hesitation, noting on it and noting with strong force. Then as we are noting in that manner time after time, then because of long practice, we are able to keep fixed on the meditational object continuously. So if we cannot do it in that manner, our life is insecure, because we have no prevention or no guardianship, then we are insecure. So it is just like in the battlefield, if one is surrounded by the enemies, at least you need to prevent or defend yourself with some kind of guard. So likewise, to have some kind of guardianship in ourselves to the enemies of defilements, to spread as well together, we need to note it with precise noting and accurate noting, and note on it properly and pierce with the piercing mind or plunging mind. But this way of noting too, if we just note it partially or just bit, then this is also not enough. The noting should be thoroughly covering on the object. It should be like cover up the whole of this object, as well spread over to the whole of the object, which is shown by the what as Patritawa Pavitati. So if we are able to cover or spreading over onto the object properly with precise noting, accurate noting and concurrent noting, then that is with whole noting are spreading on the object, then that is the time we are having the guardianship. But we must remember that it is not a partial noting. Yadu Yebiro Yadu Lisaya a South Shouty Piaget Hama Tetaya Yavare. Look at it, a South Shout Piaget whom she was solution or
ရန်သူမျိုးစုံကြားထဲမှာအကျဉ်းချမိပြီးတော့ညက်ပြီးတော့ဆင်းရဲဒုက္ခတွေနဲ့ကြုံရမှာပါပဲအဲဒီလိုကြုံနေတဲ့တ attva တွေဆင်းရဲဒုက္ခရောက်နေတဲ့တ attva တွေကိုမြတ်စွာဘုရားကထွက်ပေါက်တွေပေးထားပါတယ်လုံးရောက်ရနေမျိုးကိုလည်းပြထားပါတယ်သို့တော့အဲ့ဒီတ attva တွေကိုတော့မြတ်စွာဘုရားကချက်ချင်းဆွဲတင်ပြီးတော့လုံးရောက်တဲ့နေမျိုးကိုတော့ပို့တော့မပို့ပေးနိုင်ပါဘူးယုတ်ကံနဲ့နီးတင့်တော်တဲ့ယုတ်ကံနဲ့နီးတာပေးတာပါကြိုးစားရမှာတော့ကိုယ့်ကိုကြိုးစားရမှာပဲတမဘယ်သူကမှကိုယ့်အတွက်ကိုယ်လုံးရောက်ရေးအတွက်ကြိုးစားပြီးမှမဟုတ်ပါဘူးအတ္တဟိအတ္တနောနာထောမိမိသားလေးရဲ့မိမိရဲ့ထောက်ရတည်ရအာကိုရပဲလို့ဆိုထားပါတယ်ကောဣနာထောပရောတိယကောဣနာထောပရောတိယခြားကိုယ့်ကိုကဲတင်လူပေါ့လေဘသူဖြစ်နိုင်ပါမလဲလို့ဆိုထားပါတယ်မရှိဘူးလို့ဆိုလိုတာပေါ့သို့တော့မှန်ကန်တဲ့နီးတော့ရသူကြားတဲ့ကလုံးရောက်အောင်နီးတော့ဒါတော့ပေးနိုင်တယ်ဒါတော့ရှိတယ်သိဆွဲထုတ်လို့တော့မရဘူးဒီတော့ရခဲ့တဲ့ခုနအာကိုမှုပေါ့လေရခဲ့တဲ့အာကိုမှုတကယ်အာကိုမှုကိုဘယ်လိုလုပ်ရမလဲဆိုအတ္တနဝသုတံဒေနကိုယ်တိုင်ကကြည့်ရမယ်ကိုယ်ရည်ကြည့်ရမယ်ဆိုတာကညီကြတွေ့ရကြံသိရမှာလောဘဒေါသကြီးအညီကြီးကင်းစင်ဝေးတော့အခုလိုရှုမှတ်တဲ့နည်းနဲ့ကြိုးတွေကာကွယ်တဲ့နည်းနဲ့အဲ့လိုကာကွယ်တဲ့နည်းနဲ့မိမိဟာယဉ်ကျေးလာတာပါပဲယဉ်ကျေးအောင်ပြုလို့ယဉ်ကျေးတဲ့မိမိအားဖြင့်ပေါ့မိမိကိုယ်တိုင်ပေါ့ရခဲ့တဲ့ကိုယ်စားမှုကိုပေါ့လေရနိုင်တယ်လို့ဒီလိုဆိုထားပါတယ်ကိုယ်ကယဉ်ကျေးအောင်လုပ်ဖဲနဲ့ရခဲ့တဲ့ကိုယ်စားမှုဘယ်တော့မှမရနိုင်ဘူးလို့ဆိုတာပေါ့လေဒါတော့ကိုယ်နှုတ်စိတ်သုံးရုံလုံးယဉ်ကျေးအောင်ပြုလုပ်တဲ့နည်းတွေဘုရားကအကြည့်ပေးထားပါတယ်သီလတွေဆောက်တည်ရင်ဒါတော့ရှောင်တဲ့အချက်တွေကိုရှောင်ချရင်ဒါခြေကံပြထားတယ်စိတ်ထဲမှာဖြစ်နေတဲ့ကိလေသာတွေငြိမ့်ခြင်းရဲ့အခုလိုသတိပဋ္ဌာန်ဘာဝနာတရားပွားစိတ်တိုင်းမှာရှိသတိကိုစောင့်မှုသင်တာပါမျိုးပြတ်ခြင်းလို့ရှိရင်အတိညာလေးဖြစ်အောင်ကြိုးစားဆိုတာပါအကျမ်းအလအနုရန်သူတွေမျိုးပြုတ်သွားတဲ့အထိပေါ်လေဒီကနေပြေးထားပါတယ်နီလန်းသာမြတ်စွာဘုရားပြေးနိုင်ပါတယ်ဝိနည်းတ attva တွေဆင်းရဲကလုံးမြောက်သွားအောင်ဆွဲတင်နေနီးနဲ့မရဘူးလုံးမြောက်စေဆိုစိတ်တလုံးပိုင်နေနီးနဲ့မရဘူးကိုယ့်ကိုယ်လောရမှာပဲကိုယ့်ကိုယ်လို့ရှိရင်ကိုယ့်ကိုယ်ပဲအာဟုစရာဖြစ်တာဆိုလိုတာကတော့ရန်သူကြားထဲမှာနေရပြီဆိုလို့ရှိရင်ကိုယ့်ကိုယ်ကဲတင်ရှင်ပဲဒါပဲကိုယ့်ကိုယ်ကဲပဲဘယ်သူမှလာမကဲနိုင်ဘူးဒါပဲကဲတင်နေနီးတော့ပြည့်ထားတယ်ကဲတင်နေနဲ့ကဲတယ်ဒါပဲလို့လောရမှာဒါတော့ချမ်းသာတဲ့နိုင်ငံတွေစက်မှုထွန်းကားတဲ့နိုင်ငံတွေကလာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာအများအားဖြင့်တော့အခုလိုကိုယ်တွင်းကိလေသာတွေကိုယ်တွင်းရန်သူတွေပေါ့လေဝိုင်းကားတော့အဲ့ဒီဝိုင်းကားတဲ့ဆင်းရဲဒုက္ခတွေကကျွတ်လွတ်ဖို့ဆိုတာကတော့ပျော့ပျော့နဲ့ရော့ရော့နဲ့မပြောပါတော့တဲ့ဆွမ်းအားနဲ့တော့မရဘူးဆိုတာပေါ့လေအကျိတ်အနေကိုလောက်အောင်အာသဏီယောက်ျားပြီးပြီပေါ့လေအာသဏီပြီးပြီအလုပ်လုပ်အောင်ဒါမှရကိုယ်သွမ်းအားကိုနဲ့ကိုယ်သွမ်းအားတွေထုတ်ပြီးတော့ပေါ့လေကိုယ့်ကိုယ်ကဲတင်ရမှာဒါပဲဘုန်းကြီးတို့လည်းမတတ်နိုင်ဘူးဒီမှာအဲ့ဒီသဘောသွားလေးတည်ပြီးတော့ပေါ့လေပေါ်တိုင်းအာယုံပေါ်မှာကိလေသာမဥရအောင်ကိလေသာသိမ့်ပိုက်ခြင်းမခံရအောင်လုံးလုံးခြုံခြုံလေးဖြတ်ကျက်တဲ့နီးနဲ့ပေါ့ဖုံးဖိတဲ့နီးနဲ့ပေါ့ကိလေသာရန်သူမဝင်ရအောင်မမြင်ရအောင်ပေါ့ဖုံးဖိတဲ့နီးနဲ့
ပြတ်မြန်နှံ့တာပေါ့လေမှတ်ဖို့လိုတယ်ဆိုတာပေါ့လေဘုန်းကြီးကဒီပြောရတာပါ As for one who do not want to be tortured by the enemies, we need to have guards, and these guards should be spread out to have a prevention and guardianship. So if we are unable to spread out with guardianship, then we will be attacked by the enemies and we will succumb to different types of suffering. We will have lots of suffering. So that's why for the beings who have to succumb to different types of suffering, Lord Buddha have expounded the way to escape from these suffering, and Lord Buddha expounded there's a place for liberation to escape from these suffering. Lord Buddha taught the way and point out the place where we would be liberated or escape from the suffering. So as for the Buddha's teaching, Buddha will only give the method or the teaching, but he cannot pull you to reach to the liberation or to the safety place. But this is the kind of Dhamma practice we need to rely on our own effort, and nobody can help you or nobody can do for you. That's why Sayadaw explained as Attahi Atano Minato. That is, Attahi Atano Nato. That is, we are the ones we have to depend on ourselves. So as we have to depend on ourselves, we cannot ask others to do for us. You won't achieve any benefit from others. You yourself have to do it or does it. So to escape from the attack of enemies, only Buddha gives the teaching or method. So if we are learning the method, then we cannot rely on others. So we cannot rely on others means from the seeing or whatever, we cannot rely on the others. So to rely on oneself is, first of all, we need to train ourselves. To train from seeing, hearing, etc., we need to culture our mind to become a civilized person in manners or in morality. So as we have to rely on ourselves, then we have to practice it or tame ourselves to become a civilized person. Other people cannot make you a civilized person. So that's why to become a cultured and civilized person means we need to observe sila, that is a morality, what we have to observe, and we need to abstain ourselves from what we have to abstain. And after observing the sila or morality, it is to be followed and practiced, followed by practicing satipatthana, that is this meditation practice. To each and every occurrences, we note it precisely with sati as guard. So if we can note it in continuous manner, then there are gross type of defilements, medium type of defilements, and the latent or potential type of defilements will be eradicated in accordance with the level of your practice. So this is the kind of saving yourself through your own effort. But no one can draw you up from the pool of suffering. So this is also not a wish. Sit alone. Sit alone. It is just by wishing you cannot gain it. You have to strive with your own practice or practical effort. So that's why Sayadaw explained, this is the kind of practice you have to rely on yourself. And as for the people who come from the advanced countries, from the rich countries, and if they want to eradicate the defilements or inner fire, then if they strive only with weak mental powers or so,
then they cannot reach to their destination. So if they really want to escape from these attack of enemies, then we have to strive it like martyr. We have to strive it with brave or courageous effort. So only then we will be able to save ourselves. So to save ourselves means we need to note on to the present occurrences, that so much so that as soon as the object of awareness occurred, our noting mind should be immediately noting on it with piercing mind and plunging mind, and that noting awareness should be spreading over so much so that it is secure, that the line of that meditation is secure, and no chance for the enemies or defilements to seep into your line of practice. So in that way, you have to suffuse yourself with noting power continuously. ပဋ္ဌိတဝဘောတတိပေါ်လာတဲ့အာယုံမှာဖြန့်ကျက်တယ်လို့ဖုံးအုပ်ထားတယ်လို့လုံလုံခြုံခြုံဖြစ်ပြီးတော့ဘောလေအဲ့ဒီတတိဟာစဉ်ဆက်မပြတ်ရည်စည်းကြောင်းကြီးလို့တွားနေရမယ်ဆိုတဲ့သက္ကသုမှာဒီပဋ္ဌိတဝဖုံးအုပ်တယ်ဆိုတာကပေါ်လာတဲ့အာယုံကိုအပြည့်ရှုနေရပြည့်ပြည့်စုံစုရှုနေရဒါဆိုလို့ဖောင်းမှုမှလို့ရှိရင်ဖောင်းမှုပြည့်ပြည့်စုံရှုနေရမယ်ပိန်မှုပေါ်လာလို့ရှိရင်ပိန်မှုကိုပြည့်ပြည့်စုံရှုနေရမယ်အခြားအခြားကိုယ်တွေကပေါ်တဲ့အာယုံလေးတွေပြည့်ပြည့်စုံရှုနေရမယ်သိရကြောတဲ့ခါမှလည်းကြွားမှုသမ်းမှုချမှုပေါ်လေသူခိုက်တဲ့နဲ့သူပေါ်တယ်ပေါ်သမျှအာယုံလေးပြည့်ပြည့်စုံရှုနေရမယ်ကျန်ကံကြောင့်မှပြထားတာသဗ္ဗကာယပฏิသံဝေတီလို့ဆိုထားပါတယ်သဗ္ဗကအလုံးစုံအစုံပေါ့ပြည့်ပြည့်စုံစုံကာယကကိုယ်အမူအရာပฏิသံဝေတီခံစားသိရှိအလေးရှိရမယ်ပေါ်သမျှကာယကိုသိရှိခံစားသည်အလေးသိရှိလေးခံစားလေးပေါ့ခံစားသိရှိလေးရှိရမယ်အလေးလောက်ရမယ်ဒါဆိုလိုတာပါပဲဆိုလိုတဲ့ဘောကတော့ဖောင်းမှုပေါ်လာလို့ကြည့်ဖောင်းမှုအပြည့်အကုန်လုံးဖြတ်ကျက်မိအောင်ပြည့်မြတ်နှံ့ဖြစ်အောင်ရှုရမယ်ပေမှုလည်းပဲထုံလေးကပြည့်မြတ်နှံ့ရှုရမယ်ဘယ်ကနေဘယ်အထိရှုရမလဲလို့ဆိုတော့ရိပ်ရိပ်ကလေးပေါင်းစပ်ကစားပြီးတော့အစတောက်လျှောက်ဖောင်းသွားတာလေးနောက်ဆုံးသွားတဲ့အထိသိရှိအောင်ပိန်မှုလည်းပဲရိပ်ရိပ်ကလေးပိန်စပ်ကစားပြီးတော့တောက်လျှောက်ပိန်နေတာပိန်လုံးအထိဒါရှိအောင်အဲ့ဒီအဓိပ္ပာယ်ကိုသူနားမလည်ကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကဖောင်းစပ်ရှုရမယ်ဖောင်းနေတော့အလယ်ပိုင်းရှုရမယ်အဆုံးရှုရမယ်ဆိုတာဟောတယ်အစအလယ်ဆုံးဂရုစိတ်အဲ့ဒါတွေဂရုစိုက်နေကြပါတယ်အဲ့ဒါမှမှန်မဟုတ်ခြုံပြီးတော့ပြောရမယ်ဆိုဖောင်းမှုရှုရမယ်ပိန်မှုရှုရမယ်ဘယ်ကနေဘယ်အထိရှုရမလဲအစကတောက်လျှောက်ဆုံးတဲ့အထိသူကနေတတ်မှတ်ပြတာကာလကိုတတ်မှတ်ပြတာပါနေနဲ့ကာလကတကယ်အစ်စ်မဟုတ်ပါဘူးတကယ်အစ်စ်ကဖောင်းမှုပိန်မှုကတကယ်အစ်စ်အဲ့ဒါမှတကယ် object အစ်စ်အာယုံအစ်စ်အဲ့ဒီ object အစ်စ်ဖြစ်တဲ့ဖောင်းမှုပိန်မှုကိုသာရှုရမယ်ဆိုတာနားလည်ပါ So when we observe on the object, as if your noting mind is spreading thoroughly or covering, just like the continuous flow of water. So from our noting mind, we should be covering on the object and spreading over it and note it in full, so much so that we have to note it thoroughly onto the object. So how we should be thorough in our noting is, if we are noting the rising and falling phenomenon, or if we are noting the lifting, stepping, pushing forward and stepping down of our foot, whatever the process we are noting, we must be thoroughly noting. The noting mind should be spreading and covering and notice on that object properly. So that is, Sierra explained that this observation is a complete awareness to each and every object or each and every bodily behavior.
So example, like if we are following the rising phenomenon, then if we are noting on that rising phenomenon, our observation mind or noting power should aware completely onto the object as if it is covering onto the object, so much so that, for example, if the waves like rising phenomenon coming up, heaving up till it reaches to the end, from the beginning to end of the process, likewise in the falling phenomenon from the beginning to the end of the process. So that is the way we should observe with our observation mind or noting mind, spreading on the object thoroughly to know about it. So at times we have to learn that some says from the beginning to the middle and then to the end of rising I have been noticing or walking into it, or I have been noticing to the beginning to the end, from the beginning to the middle and to the end. So Sayadaw says, although we are guided to be noted from the beginning to the end of the process, means it is just the demarcation or the limitation of the process from beginning to end, means it is the demarcation of the process, and also it is the period when it arises from beginning to end. But in reality is we don't need to bother about the demarcation or the time, but what we need to pay attention is to the real nature of the object. The real nature, as explained, like the slow motion of that rising phenomenon from beginning to end, if we are able to note, then that is the correct noting. As the time is up, Sayadaw says he will come to his conclusion, and Sayadaw will resume his talk tomorrow evening.